günden bugüne kadar binlerce aileyi ev ya da iş yeri sahibi yapmayı başaran Kırdağ İnşaat, altın değerinde yatırım fırsatları sunmaya devam ediyor. Kırdağ İnşaat faaliyet gösterdiği Bodrum, Milas, Güllük bölgesine değer katan projeleriyle müşterilerinden her zaman tam not almış. İnşaat sektörüne sunduğu yeniliklerle adından övgüyle söz ettiren Kırdağ İnşaat, müşteri beklentilerine uygun çözümler üreterek zamanında teslimat gerçekleştiriyor. Çevre sağlığını korumak, iş güvenliği konusunda en yüksek standardı uygulamak ve ülke ekonomisine katkıda bulunmak amacıyla durmaksızın çalışan Kırdağ İnşaat, Yönetim Kurulu Başkanı Behçet Kırdağ ve ekibinin gayretleriyle geleceğe emin adımlarla ilerliyor. Eşsiz lokasyonu ve Bodrum Milas Havalimanı yakınlığıyla dikkat çeken birbirinden lüks projeler daha inşaat halindeyken bile satılmaya başlıyor. Bodrum Milas Güllük bölgesinde benim de bir evim ya da iş yerim olsun diyorsanız mutlaka bütçenize uygun konut ya da iş yeri bulabilirsiniz. Hemen 0532 494 6773'ü arayın, fırsatları siz de kaçırmayın. Kırdağ İnşaat imzasıyla hayata geçirilen Zeytin Evleri, Şelale Rezidans, Marina Evleri, Taş Villaları, Merkez Rezidans, Green Hill, Neka Rezidans, Manastır Evleri, Hermias Rezidans, Etibank Evleri, Odek Villaları, Sinpaş Projesi, Kırdağ Yaşam Evleri ve Yaşam Villaları gibi daha birçok proje sakinlerine huzurlu bir yaşam vaat ediyor. Halen yapımı devam eden ve yakın zamanda sahiplerine teslim edilecek olan Kadık Evleri, Villa Marina ve Avrupa Yaşam Sitesi yine Kırdağ İnşaat imzasını taşıyor. Sahiplerine ihtiyaç duyabilecekleri her türlü konforu sunan bu konutlar Kırdağ İnşaat'ın adeta ustalık eseri projeleri. Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Bodrum, Milas, Güllük'te yükselen Kadık Evleri, alt katlardaki deniz manzaralı dükkanları ve üst katlarda bulunan lüks konutlarıyla tam size göre. Masmavi plajlara yürüme mesafesinde olan Kadık Evleri hem yatırım hem de oturum amacıyla talep görüyor. Hemen 0532 494 6773'ü arayın ve fırsatları kaçırmayın. Güllük'e değerine değer katmaya hazırlanan Villa Marina ise 6500 metrekare arazi üzerinde 24 adet lüks villadan oluşuyor. Mavi ve yeşilin tüm güzelliklerini içeren Villa Marina, sakinlerine huzurlu ve mutlu bir yaşam vaat ediyor. Sadece Villa Marina projesi sakinlerine ait özel bir de plaj bulunuyor. Villa Marina ayrıcalığını yaşamak istiyorsanız hemen 0532 494 6773'ü arayın ve fırsatları kaçırmayın. Havalimanı ve şehir merkezine yakınlığıyla dikkat çeken Avrupa Yaşam Sitesi ise 16 dönüm arazi üzerinde yükseliyor. Proje kapsamında 3+1 ve 2+1 gibi farklı tip ve büyüklüklerde 98 adet konut yer alıyor. Yine projede olimpik boyutlarda 3 adet havuz ve ihtiyaç duyulabilecek her türlü sosyal donatı alanı yer alıyor. Hemen 0532 494 6773'ü arayın ve fırsatları kaçırmayın. Kırdağ İnşaat'ın konsept projelerinden biri olan Şelale Rezidans,
340 metrekarelik kapalı alana sahip malikaneler ile 180 metrekare kapalı alana sahip villalardan oluşuyor. Hepinize selamlar, saygılar. Programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızı Güllük'te Şelale Evleri sitesinden açıyoruz efendim. Güllük'ün geneline bakarsak lüks bir site. Bence de. Yani daha elit duran, daha lüks duran, daha uzaktan baktığında ve içine de girdiğinde kaliteli duran ve kaliteli kokan bir site. Yani Koca sitede elimizde kalan 2 tane villamız var, 2 tane malikanemiz var. Evet. Bir tane de 3+1 dairemiz mevcut. 2 villa kaldı burada, 2 malikane kaldı, bir de 3+1 daire kaldı. bu Aynen sitede. öyle. My mama doesn't trust him. Kapalı ve açık havuzlar, özel otoparklar, özel müştemilat ve daha birçok ihtiyaca cevap veren Şelale Rezidans, çok özel fırsatlar ve Kırdağ inşaat garantisiyle sizleri bekliyor. Genelde bu sitede şu anda gurbetçi vatandaşlarımız ağırlıklı daha çok mevcut. Avrupa'nın hangi ülkelerinde? Fransa'dan var, Belçika'dan var, İsviçre'den var, Almanya'dan var. 37 konutluk bu büyük sitede 5 konut geriye kalmış. Evet. 2 villa, 2 Malikane. malikane. Bir de 3+1'imiz var, evet. 3+1'in metrekaresi nedir? 120 metrekare. O da 120 metrekare. Evet. Yani tam Kendine özel bahçesi mutlaka vardır diye Var. düşünüyorum. Evet. Kendine özel bahçeli. hepsinin kendine özel bahçesi var. Evet, evet. Bütün konutların kendine Evet. özel bahçesi var. Güzel manzarası var, deniz manzarası. Havuzlar ortak kullanım zaten. İçi tamamen bitmiş. Bitmiş, evet. Zaten çoğu oturum, yüzde kaç oturum var burada şu an? Şu anda %80 oturuluyor. %80 oturum var Evet. şu anda burada. %80'i evlerini teslim almış ve oturuyorlar. Geriye %20 kalmış. Zaten onun bir kısmı da satılmamış evler. 5 Evet. tane konut var burada satılı. Şelale Rezidans, Güllük'ün en güzel manzarasına sahip yeşillikler içerisinde özel bir alanda inşa edildi. Şelale Rezidans projesiyle sektördeki başarısını perçinleyen Kırdağ İnşaat, müşteri ihtiyaçlarına cevap veren yapılarıyla öne çıkıyor. Yazlık niyetine mi kullanıyorlar, yaz kış mı kalıyorlar? Genelde yaz kış kalanlar da var. Tamamen şu anda dönüş burada yapanlar. burada tamamen dönüş yapıp şu anda burada 5 ailemiz yaz kış kalıyor. Geriye kalan Yazlık. sakinlerimiz de Yazlık. yazlık olarak gelip burada sakin bir şekilde, rahat bir şekilde dinleniliyor. Şimdi malikanede Tatilini biraz yapıp- önce bahsederken Uğur Bey ile beraber hani tahmin yürütmeye çalıştık da kaç odamız var, kaç mutfağımız var? Malikane'de 2 tane mutfağımız var. Saunası var, kendi içinde asansörü var. Barbeküsü, şöminesi, 8 odası, 6 banyosu, 2 tane mutfağı söylemiştim. 2 tane salonu, Çok güzel. 8 oda. 8 odalı. Gayet geniş ve rahat. Evet, o hiç bana uygun olmadığı için ben Bir de 3+1'i merak de var. ediyorum. İçinde asansörü de var. Maşallah. Yani AVM gibi bir şey. Yani rahat malikane. çalışıyor. herhalde. Asansörü, barbeküsü, şöminesi, saunası. yani yok diyorsun. Yok evet. Yani büyük aile, tam sakin, tam Yani müsait kalabalık bir yer. aile tam uyulacak bir şekilde. Villamız, 2 tane kalan villamız. Onlar 4+1. Salonumuz açık mutfak, Amerika mutfak. 2 oda, 4 banyomuz. 4 de 11 metrekare balkonlarımız mevcut. Çok güzel. Ama malikanemizin bildiğim kadarıyla özür diliyorum Uğur'cum. Havuzu vardı demiştin. Havuz kaç Müstakil metrekare? havuzu, 100 metrekare havuzu var. Bahçe alanı. Bahçe alanı 260 metrekare. Hemen ekranda bulunan telefon numarasını arayın ve mutlu bir geleceğe bir adım da bizimle atın. Malikanemizin kapısından girelim şöyle hadi bakalım. Bismillah diyelim. Girdik. Buyurun. Girdik mi? Girdik. Hemen solumuzda bizi bir tane banyo, duşakabin ve lavabo karşılıyor solda. Lavabo tuvalet mi yoksa duş da var mı orada? Duş da var. Duşakabin hemen kapının arkasında. Duşakabini de mevcut. Hemen böyle dolabımız var. Dolaplar bayağı zengin ve büyük. Evet. Gayet geniş. Malikaneye yapışır. 8 yatak odada 6 banyolu bir yere. Burası giriş mutfağı, giriş katta hemen. Evet mutfak hemen var. solumuzda, sağımızda mutfağımız mevcut. Fırınlı ocağı davlumbazına kadar takılı hazır bekliyor. Şöminemiz. Evet. Çok güzel. Burası tabii çok geniş değil. Buraya bir koltuk takımı girmez ama sanıyorum buraya şey düşünmüşler. 2 tane koltuk hani tek. berjer Öyle de olabilir. L koltuk da atabilirler şöyle. Şöyle köşe L koltuk da atılabilir. Modüler bir şey yapıyorlar şömine başına. Kış köşesi Ama daha dekoratif yapabilirler işte kendi. yere bir işte
post, Evet. 2 koltuk gibi bir şey de O da düşünülebilir. olabilir. O da olabilir. Evet, televizyon Yerimiz, ünite sehpa yerimiz orası. üniteyi yapmışlar. Düşünmüşler ve hemen buradan bahçeye açılıyor. Ama Üst kattaki salon, üst katta bir salon daha var ama. Çift salon. buradan hemen asansörümüz mevcut Uğur'cum. Gördüğün gibi. Tavanları bayağı yüksek ve spot lambaları falan takılmış. Havalandırmaları mevcut. Kliması falan takılı. Yani anahtar teslim bitmiş yani daha bu. Aynen öyle. Biz böyle bir çıkalım. Bakalım üst katta bizi neler bekliyor. İster yatırım yapın, ister kiraya verin, dilerseniz kendiniz oturun. Bodrum, Milas ve Güllük bölgesi 4 mevsim tam size göre. Malikanenin Malikanemizin en üst katı. en üst katı ve çatı katı, terası, 8 oda, 6 banyo, 2 mutfak. 2 salon. 2 mutfaktan oluşan. Evet. Ve çok geniş, ferah, içinden asansörlü olan, İçinden saunası olan, Savunması bulunan. geniş bir aileye hitap edebileceği çok geniş bir malikane. Ve şu an denizi görüyoruz. Gün batımı var. Tanıttığımız bütün projeler hepsi Bodrum Milas Havalimanı'na 10 dakika. Yani söylesek de söylemesek de Kırdağ inşaatı duyduğunuz an bilin ki havalimanına 10 dakika karayoluyla mesafede. Çünkü günlük Denizin 10 dibinde. dakika, Evet, değil mi? Evet. aynen. İster bahçeli, ister havuzlu, her bütçeye uygun konutlar, villalar ve malikaneler Kırdağ İnşaat garantisiyle sizleri bekliyor. 3+1 tekrar 150 metrekare, 4+1'ler 220 metrekare, malikaneler 420 metrekare. Malikaneler 330 bin euro. 4+1'ler 150 bin euro. 3+1 110 bin euro. Oturulabilir. Şu an yaşam alanı hazırdır. Malikanelerin şöyle bir özelliği vardır. 9+1. 2 mutfağı var, saunası var, asansörü var, yerde ısıtması var, efendime söyleyeyim, merkezi soğutma var, kendi özel bahçesi var, özel havuzu var. Evet. Malikanelerde özel Gezdik, oldu. gördük. Çok da güzel. Şu an arkanızda da zaten görüntüleri de geliyor. 5+1 villa yaşamı. 5+1'ler bitti mi? 5+1, 4+1 dediğimiz olur. Ha, onlar 5+1 4+1, evet. Evet. O villalardan var 2 tane. 2 tane malikane. Bir tane de 3+1. 3+1 evet. O 3+1'in pardon fiyatını söylemiş miydiniz? Ben mi kaçırdım? Evet, Çok beğendik çünkü 110 Uğur'la. 110 bin euro. 110 bin euroymuş. Biz 110 bin çok euro. beğendik Uğur Bey'le orayı ve gerçekten Çok ve güzel. hani albenisi var. Tabii Evet, bizim 110. yaptığımız projeler hepsi birbirinden güzel. Ama 3+1'i biz küçük aileler olduğumuz için Burası niye şimdiye kadar alınmamış diye de merak ettik acaba. Doğrusu bu tür projelerde değişik tip yapılarda sonuna bırakmak lazım. 2+1, 3+1, orada o proje 2+1, 3+1, 5+1, bir de 9+1 tip bırakmak lazım. Müşteri talebi değerlendirmek lazım. doğası var. Fabrika yok, sanayi yok, huzur var, sağlık var. Yaşanabilecek bir yerderiz. Efendim bekliyoruz. Hepinizi Güllü'ye bekliyoruz. Allah hepimize buralardan güzel hayallerimizdeki gibi bir ev nasip etsin diyelim. Telefon numaralarımızı da aşağıda verelim. Sormak istediğiniz soruları arayıp Kırdağ İnşaat'a sorabilirsiniz. Gelebilirsiniz, sizi misafir etsinler. Projelerini gezdirsinler. Yedirsinler, içirsinler. Beğenirseniz alırsınız, beğenmezseniz teşekkür eder En gidersiniz. azından tanışmış olursunuz. Tanışmış olursunuz. Belki ileride İleride. burası olmaz başka bir yerde, Bodrum başka yerde alırsınız. Burası biter ama burada kalan son, Evet. bu malikaneleri bilmiyorum. Belki kalabalık bir iki aile alabilir ama son kalan diğer 2 villayı ve 3+1 gider. Yakın zamanda gibi geliyor bana. Tabii ki fazla durmaz. Özellikle Artık- daire hiç durmaz diye Ama düşünüyorum. buralar bitse bile farklı projeleri var. Yine Kırdağ İnşaat'ın farklı projelerden. Kırdağ'ın o projeleri zaten devam bitmiyor. edersiniz. Sürekli devamı var. Devam. Bizim de dilimiz döndükçe size aktaracağız. Sizleri buraya bekliyoruz. Bekleriz efendim. Hepinize iyi akşamlar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Haftaya aynı saatte görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşürüz.